Anai hrơi tlâo, amăng hrơi Khua Adai tal 16 amăng thun đăo A. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp. Hră Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Khua tui hăng ơi Mattheo pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 46 truh pơ 50. Kơplah Yêsu Khua glăk pơhiăp tơm ană plơi pla, anai amĭ Ñu tơm adơi ayŏng Ñu dŏ gah rơngiao, kiăng pơhiăp bit tơm Ñu. Mơ̆ pô laĭ kơ Yêsu Khua: Anai amĭ Ih tơm adơi ayŏng Ih, kiăng pơhiăp tơm Ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô pơthâo hăng Ñu: Hlơi amĭ Kâo, hlơi adơi ayŏng Kâo? Yêsu dang tơngan črâo ƀing pô juăt tui hăng laĭ: Anai yơh amĭ Kâo hăng adơi ayŏng Kâo. Kơyua dah hlơi pô ngă tui Ama Kâo ƀơi adai kiăng, pô anŭn jing ayŏng amai hăng amĭ Kâo. Kơkuh kơ abih bang. Sĭt ƀing ta phrâo hmư̆ hrŏm sa črăn hră hiăp Adai. Gah mơnuih mơnam ta lĕ, pô adơi amai adơi ayŏng ta, ƀơi mă ñu ană sa tian sa pruă, sa dôn sa yă, sa amĭ ama yơh, jing adơi ayŏng adơi amai ta biă. Gah mơnuih mơnam ta anŭn. Samơ̆ gah Yêsu Khua lĕ, Ñu laĭ ƀing pô tui hmư̆ hiăp Ñu, ƀing pô anŭn yơh jing adơi ayŏng adơi amai Ñu. Sĭt ta hơdip amăng sang anŏ, ƀing adơi ayŏng adơi amai ta, ƀiă sang anŏ mơ̆n hmâo tơlơi pơrơnôm, hmâo tơlơi luă gŭ, hmâo mơ̆n sang anŏ, ană bă adơi ayŏng amăng sang anŏ anŭn, ƀu thâo luă gŭ, hmâo tơlơi pơdjơ̆, hmâo tơlơi pơsao, hmâo tơlơi pơrơjah. Samơ̆ hăng Yêsu Khua lĕ, Ñu lăng ƀing pô ding kơna, ƀing pô mơit tui, ƀing pô hmư̆ hiăp Ñu. Tơdah kơ ƀing ta, ta tiŏ tui Yêsu Khua lĕ, ta jing hmư̆ hiăp Ñu hăng ƀing ta tui anŭn mơ̆n, amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, kiăng kơ ƀing ta thâo hmư̆, thâo ngă tui, thâo djă dưm hiăp Yêsu Khua pơtă. Ƀing ta ană mơnuih, ta hmâo tơlơi ta tŭ rơmuăn, hmâo tơlơi ta kơƀah. Samơ̆ tơkeh kơnang kơ Yêsu Khua, tơkeh kơnang kơ Ñu, kiăng kơ mơit jua brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta anŭn, ta mŭt sa jua tơma sa pran amăng djŏp bruă, hăng ta thâo hmư̆ hiăp Khua, ta rơkâo, ta thâo djă, ta thâo hơdip tui. Tơdah kơ tơlơi hơdip ta hmâo lu anŏ pơgun gan, hmâo lu anŏ plư, anŏ pơhưp pơhor. Anŭn tơkeh kơnang kơ Yêsu Khua mơit jua Ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta thâo djă, thâo hơdip, thâo pơkhăp hrŏm, thâo tui hiăp Yêsu Khua biă amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi.